Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон олорон эрэ Туймаада туонатыгар Таатта олоҥхоһутун түһүлгэтэ. Дьокуускай куорат дьоһун-маан олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт, олоҥхону сэҥээрээччилэр. Сэтинньи 30 күнүгэр, күнүс үс чаастан, Өксөкүлээх Өлөксөй культурнай киин көстүүнэй саалатыгар Былатыан Ойуунускай Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхону Таатта улууһуттан Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, оһуохай үтүөлээх этээччитэ, алгысчыт, Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын олоҥхону толорооччуларга муҥутуур кыайыылааҕа Афанасий Попов толорор түһүлгэтигэр ыҥырабыт. Оллоонноон олорон «Ноо» диэн сэҥээрэн ыалдьыттыыргытын күүтэбит. Буолбут эбит.